Diam Isabella, diam Isabella. Udah 500, beda 500 sih kalau belah. Berarti lebih sering mandi sapinya ketimbang yang punya sapi ya? Halo sahabat Lombok Borneo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kali ini saya masih berada di tempatnya Pak Kamin nih sahabat. Nah, setelah melakukan panen jagung, berikutnya adalah proses pencacahan daun jagung untuk persiapan pakan sapi milik Pak Kamin. Seperti apa kelanjutannya? Simak terus video selengkapnya sahabat. Dan jangan lupa untuk like, komen, share, dan subscribe sahabat. Mesin pencacah makanan sapi ya. Ini betul-betul namanya pertanian terpadu nih Pak ya. Iya, alhamdulillah lah, berkat teman-teman juga. Nah, ini untuk gentong fermentasi. Iya. Ini namanya Isabella. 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 Sedang bunting dia. Pakai helm ini, tukang cuci dia. Nah, ini namanya Pak Adi Erlangga. Nah, Adi Erlangga. Beliau juga ini pekerja Petani ya. Petani ya juga. Karyawan Pertamina. Iya, karena dia libur hari ini ya. Wah, Dia jadi langsung kusuruh cuci sapi. ini betul-betul pekerja keras Pak. Dia jurusannya ke Melak. Seminggu itu 2 kali sama Tengata ngantar minyak Pertamina, dia karyawan Pertamina. Bener-bener Pak. Pakai tangki ukuran berapa? 16.000 liter ya? 16.000 liter yang dibawa ke Tengata. Sudah 2 hari dia bawa ke Tengata. Nah, hari ini libur. Pas libur langsung ikut panen jagung. Iya, Pak, jadi kita sama-sama beli sapi sama beliau ini. ini betul-betul namanya pekerja keras. Mudah-mudahan awal dari kesuksesan Pak. Nah, giliran Sogen sama Isabella. nah, Togen sama Isabella mandi bersih. Ini sedang hamil nih. Ini yang mandiin Isabella, Bang Adi Erlangga, Pekerja Pertamina. karyawan Pertamina yang kebetulan sedang libur nih. Sebagai contoh untuk teman-teman. Ini salah satu gambaran pekerja di Kalimantan nih sahabat. Padahal beliau ini pekerja Pertamina. Awas hati-hati. Diam Isabella, diam Isabella. Dan yang berwarna putih kemerah-merahan nih sahabat adalah jenis sapi Donggala. Sementara yang hitam adalah salah satu jenis sapi Bali. Dimandikan dulu, mau persalinan dia ini, mau melahirkan. Mau melahirkan Pak ya? Nah, Berarti, biar steril kan? berarti udah hamil sekitar berapa bulan nih Pak? 8 bulan. 8 bulan Lebih. ya. Diam Isabella. Gosok ini bersih. Nah, ini tuannya nih sahabat. Namanya Pak Kamin. Haji Amin. Langsung. Baca. Ini ada apa dia bahan nendang? Ini program. Baik, kelemak ini mantul basak Ivan. Basak makanan. Ini pohon bersih. Kena dia hitam namanya Sogen. Black cow. Tiga hari sekali mandi sapinya ini. 3 hari sekali. Iya. Berarti lebih sering mandi sapinya ketimbang yang punya sapi ya? Iya, biar bersih, biar cepat gemuk. Separuh sapinya di Bondowoso sana, ada sana 7. Oh, ada Ali, ada Bandot sana ya. Gitu. Kalau di tempatnya kandang besar di saudara kita Pak Emon ya ada juga situ sekitar Adi Erlangga dia punya 4. Ya kita 8 di sana sapinya. Tempatnya Pak Emon ya? Ya di kandang besar, kandang lepas dikasih oleh PT Kitadin di sana. Oh, iya. Berarti ini untuk tontonan aja di rumah ya? Iya. Persiapan Persiapan untuk Lebaran Haji.
5 yang laki kayak gini aja udah 5. Yang laki gini 5 banyaknya. Ya. Tergantung teman-teman yang mau beli nanti kan. 5 ekor. Mudah-mudahan usahanya Pak Samin ini tambah berkah Pak ya. Ya amin amin amin. Mudah-mudahan. Tambah berkah, tambah lancar, cepat naik haji. Amin mudah-mudahan. Nah, sekeluarga mudah-mudahan. Sama Pak Adi juga sekeluarga ya. Libur 2 hari. Oh libur 2 hari. Oh memang libur posisinya. Rabu baru masuk. Hari Rabu masuk. Oke Pak, terima kasih. Mudah-mudahan usahanya tetap lancar Pak ya. Amin amin amin. Mudah-mudahan. Usaha peternakan, perkebunan. Ya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan setelah selesai memandikan sapi, berikutnya Pak Kamin, Bang Adi, saya dan kawan-kawan yang lainnya ikut membantu melakukan pencacahan daun jagung nih sahabat. Yang selanjutnya akan dilakukan fermentasi di gentong-gentong yang sudah disiapkan. Jadi ini adalah salah satu contoh pertanian terpadu yang dilakukan oleh Pak Kamin dan keluarga di Kalimantan sahabat. Semoga tayangan video ini bisa bermanfaat dan menjadi hiburan keluarga. Dan jangan lupa untuk tetap mendukung channel Lombok Borneo, keluarga Lombok di Kalimantan. Sampai jumpa lagi sahabat. Salam bahagia dari keluarga Lombok Borneo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.